Awe e di dos dia tin mas orador di e partinan Caribense di Reino. Nos a tende di un representante di Sint Eustatius cu nan ta bogando pa restauracion di nan gobierno democratico. Nos a tende tambe di ex premier ex ex voorzitter di Staten di Sint Maarten. Sint Maarten a cuminsa cu e proceso di decolonisacion. Awe nos a tende señora Heylinger Marten bisa cu e pele e Resultado lógiko di esei ta desmantelashon di Reino. E mi ta tin un par di pregunta skèrpi p'e riba esei, pasobra mi kier pa nan splika mi kiko e e proseso di deskolonisashon, kiko esei lo ke men. Esei ta nifiká ku nos ta sera e democracy deficit, esei ta maigi tende storianan ku por ehèmpel esei ke men ku e pais kolonisador segun nan mester trese e kolonianan na nivel di e pais kolonisador. Ey, hopi great, pero nos no tin ehèmpel ku esei a sosodé. I tambe m'a tuma obheshon, na Aruba nos a hasi hopi estudio riba esaki, un 6 pa 7% di e poblashon ke independensia, mas o menos un 25% ke bira gemeente, pero e gran mayoria arubiano ke mantené e status aparte, pero nan ke mas 82% ke koperashon mas estrecho ku Hulanda, spesialmente riba enseñansa i salubridat. Ami ta aki representando e interesnan di pueblo di Aruba. E Koninkrijk sigur no ta perfekto, sigur nos nos den e islanan ta den sierto forma siudadanonan di segunda klase, sigur tin rasismo i institushonalisá, sigur tin ainda e mentalidat kolonialista institushonalisá. Dus e adreser e democracy deficit ta keda hopi importante, pero mi no ke gaña mi mes. Dus ban bisa si nos wak nos paisnan den region, e nos nivel, por ehèmpel, un di esun di Sint Eustatius solamente a boga pa un Commonwealth, dus ku e paisnan independiente dentro di un Commonwealth. E bèrdat ta ku e nivel di bida riba e isla hulandes ta mas haltu ku mayoria dje islanan den e Commonwealth. E dos teritorionan karibense mas riku awor aki ta e Cayman Islands i Bermuda. E tur dos ta teritorio, nan no ta nan ta teritorio di Gran Bretania, nan no ta dus via Gran Bretania nan ta parti di Commonwealth. I e kamindanan pa desaroyo, dus e sektornan offshore ku paisnan manera Bahamas, Cayman Islands usa, ya no ta abierto pa nos. Dus e regulashonnan di CFATF no ta permití esei. Dus ya, Reino no ta perfekto, pero ainda nos no ta wak un alternativa mihó. Dus esei m'a para fuerte, m'a tuma objekshon ku ban bisa e señora Heylinger Marten kier a hinka henter Karibe Hulandes ku ta manera nos tur kier independensia i nos tur kier pa esei ta e resultado di e proseso di dekolonisashon. Un kolega di Sint Maarten tambe a hasi un pregunta, un bon pregunta na dje, di bisa den Hulanda of Reino su kontesta na e kaso di Sint Maarten na United Nations, Hulanda a vosiferá ku obiamente nan lo sostené i Sint Maarten ta liber pa bai. Dus no ta ku niun hende ta prisionero, e realmente e autodeterminacion di tur pueblo ta reconoci pa United Nations, dus mi ta wak nos participacion den Reino, anke ta un pais of un construccion imperfecto, ta algo boluntario, nos no ta aki contra nos gusto. Dus realmente esey ta ta e conversacionnan djawe, mi ta kere loke ami ta saca afo, y ta loke nos ta bin ta mira, dus nos ta wak movecion bou di e gobierno Hulandes actual di tuma pasonan pa corigi e democracy deficit. Nos ta wak ku otro aña na 2023 lo tin un konferensia di Reino pa definí ki tipo di Reino nos kier pa futuro i si e paisnan kier ta den Reino. Nos ta wak ku hopi polítiko di e islan djariba tin independensia komo nan meta, pero yun di nan no tin e un referendum òf e outoridat di nan pueblo elektorado pa boga pa esei. I mi ta tuma objekshon ku nan ta purba lastra Aruba E mei ku esei, pasobra esei no ta loke nos pueblo kier. Progresá riba e mesun lecture aki di Universitat di Groningen a duna un hopi bon splikashon riba democracy deficit e aña e aña pasá. E aña aki el a hasi un diferente presentashon ku maya super interesante. Loke el a splika ta ku ban bisa e e burgersnan di por ehèmpel e Union Europeo ta burger di tantu Union Europeo i di nan pais. E burger di Fransia òf di su departamento d'Outre-mer ta burger di tantu e departamento komo e e ya e Repúblika Franses. E den Koninkrijk di Hulanda òf den Reino Hulandes e no ta e kaso. Bo bo ta burger di bo land, pero bo no ta burger di Koninkrijk. Dus esei ta un dje ehèmpelnan òf un dje konsekuensianan di e democracy deficit. E ta papia di un Koninkrijksparlement. Esei no ta mi solushon preferí den e ku nos ta trata e asuntu aki. Simplemente pa esaki nos mester realístiko. E nos pa Hulanda, dus loke nan ta nan ta yama na ingles e binocular vision. Nos relashon ku Hulanda ta makro, ta un di nos relashonnan mas importante. Pero di otro banda ora Hulanda ta mira e islanan e ta algo mikro. Dus nos ta tres of seis isla chikito den Karibe. Dus. E importancia cu nan tin pa nos no ta mescos, e no ta comparti, obviamente nos ta islanan chikito, dus mi preocupacion si nos bay e caminda di un Koninkrijksparlement ta cu e ta bay ta un parlamento cu no ta bay wordo tuma na serio. Dus mi ta prefera, dus nos di Accion 21 ta prefera e oplossing pa haya tres asiento den Tweede Kamer, un pa cada isla, pero bo tin un presencia eynanan cu por vocifera e punto di eligi pa e islanan y den Tweede Kamer. Asina nos ta los op e democracy deficit cu e islanan ta haya representacion den e parti legislativo tambe di Reino, pasobra Staten-Generaal efectivamente ta e ta funcionando como un Parlamento di Reino. Mi preocupacion di bay crea un Parlamento di Reino apart di Staten-Generaal no ta bay ta algo cu ta bay tin e mesun importancia pa Hulanda, cu ta ultimo cu ya finalmente ta loke nos kier, mas influencia kinano. Ta kere ta importante, pero nos mester wak movecion. Dus por ehempel awor aki nos a cabi tende un lezing di e un di e miembronan di e Island Council di Saint Eustatius. E manera duna e mesun lezing aña pasa di tur e problemanan cu nan a pasa cu BZK y nos no ta wak yun progreso. Henter un aña a pasa e nan ta bolbe tres dilanti e asunto di BSN number. Ok, no tin hopi studiante di di anti of di e islanan ta bay Hulanda, ta segun mi menos cu 1000 pa aña, dus por ta pa gobierno Hulandes no ta algo importante, pero pa e isla si. Pero mi ta haña hopi frustrante y demotivante cu mi no ta comprende con complica por ta pa duna e muchanan un BSN number BSN number via gobernador. Dus e falta di accion mi ta haña hopi ya demotivante. E ta sucede na nos pais den nos politica domestico tambe. Dus mescos cu nos mester haci na cas, nos mester haci den Reino tambe. Pa e conversacionnan aki hiba pa mas resultado pa nos respectivo pueblonan.